Pial 50 eri aiheilistu tutkimusruoduo valmistettih Karjalan tutkija-tiedumiehet, jatko-opastojat, tazavallan muzeiloin, kirjastoloin da arhiivoin ruodajat segu kodiranduo suvaičijat rahvas. Konferenccien ruoduo piettäh eri sekcilois, niilen joukos olle histori, kulturu, literaturu, etnografia segu toizet. Jälgivuozinu Aleksandra Rodionova tutkiu lydiläizien kieldu, verduausi da karjalan kielen toizih murdehih segu vepsän kieleh. Ruovon tuloksis häi sanelli oman ezityksen aigah. Minä olin ekspeditsias, i ekspeditsias olen kerännyh äijä materiaala lydiläizis da lydin kieles. Olimmo Kuujärves, olimmo Pyhäjärvel, olimmo Priažas, Kondopohjan piiris i näimme sidä rahvastu, kuda eläy nämis kylis, sidä myö hastattelimmo. Tavan mugah myö kyzelimmo kun omas eläjäs, kun perindölöis. Sekcii etnografia, rahvahan runohus da historialine muantiedu yhtisti pial 10 tutkijuo da yliopiston opastojuo. Hyö saneltih Karjalan kylien historias da perindölöis. Kolmen vuoven aigah Valentina Mironova tutki oman Vieljärven kylän kanzanrunohuttu da samal aigua kačoi historiadu, kui venäläizien tulemine muutti vieljärveläizien kieldu da kulturua. Meijän Vieljärven čupun kanzanrunohunperindö on hyvin rikas, kui muilegi livvin karjalaizil. Meile poetettih eeppilizii runoloi, itkettih itkuvirzii, saneltih suornoi, ylen äijän oli suornankerdoji mužikkoi enimiten, poetettih pajuloi, častuškoi. Kai minä olen kačonuh arhiivois Suomes da meijän Petroskoi, meijän instituutan arhiivas, kai olen pannuh sinne omah kniga. Konferenccien alalizenu järjestäjänä on Karjalan rahvahalline kirjasto. Tänävuon konferencci omistettih kirjaston vuozipäiväle, se täyttäy 180 vuottu. Nengumat luvindoloin vastavukset ollah tärgiät da hyödylizet, gu myö tyistummo enämbi meijän kodirannas da meijän pienes tazavallas Karjalas. Joga konferenssian ozanottajan, kel on oma sobimus, sendeh gu konferenssian jälles heijän kaikki kai ozutelmat da tutkimukset Karjalan kanzallizen kirjaston ruadajat pannah omalle internetsivulle. Konferenccien ližäkse kirjaston vuozipäiväle omistettih äijy muudu piduagi. Net ollah akciat, kyzelyt segu vuoven paras knigu kilbu, kudamman aigah valitah paras knigu rahvahallizil kielilgi. Olga Kuzmina, Ivan Trofimov, Kirill Menšikov, Viestit Karjala, Petroskoi.